Бүгүн бу бэлиэ күҥҥэ Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын бастакы наркома, сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер теплоэнергетик, Дьокуускайдааҕы электростанция директорынан үлэлээбит Таатта Дьохсоҕонуттан төрүттээх Ананий Кононович Андреев төрөөбүтэ 120 сылын туолла. Кини һырдык аатын үйэтитэр сылтан төрөөбүт түөлбэтин оҕолоро Ананий Кононович олорон ааспыт олоҕун үлэтин-хамнаһын дьириҥэтэн үөрэтэргэ кыһаллаллар сиһилии бу туһунан биһиги кэлэр сюжетка кэпсиибит көрүөҕүҥ. Кини наһаа ыарахан олоххо олорбута. Ийэлээҕин аҕатын кытта аҕыс эрэ саһагар дылы олорбута. Ийэлээх аҕата аһары күүстээх ыарынан ыдьыыттара. Оҕолорун Ытык Күөлгэ аймахтарыгар ыыппыттар. Ананий Кононович бэйэтин мындык үөрүнүөн наһаа баҕаран ол иһин бэйэтин мындык үөрүммүт. Улаатан баран, үөрэҕин бүтэн баран куоракка үөрэнэ барбыта. Онтон кэргэннэммит, оҕоломмуттар. Биир кыыс оҕото Альбина, иккис оҕото уол Альберт. Антон Ананий Кононовичы хаайыга дьэ барбыттар. Ананий Кононович кэргэнигэр эппит городтан Якутск городтан куотун диэбит. Оны дьэ баран хаалбыттар. Ол кэргэнэ оҕолорун кытта аһары ыарахан олоххо олорбуттара. Оҕолорун ханнык да үөрэххэ ылбатахтара. Онон инник олорбуттар. Ананий Кононович Андреев туһунан элбэҕи билэхпин баарабын. Ананий Кононович бу сис-сибэс сааһын толор быйыл. Онно биһиги буоллаҕына туох кини 1926 30 сылларга сылларын кэпсиибит дакылааппытыгар кини Саха сиригэр бастакы туох үрдүк үөрэхтээх инженер-электрик Онно Ойуунскайы кытары бииргэ үлэлии сылдьыбыт эбит. Москваҕа үөрэнэ бара сылдьыбыта Коммунистическай университетка Свердлова аатынан. Онно үс, үс, икки сыл иһигэр үһүс курсу бүтэрбитэ. Онтон туох улахан маннык дуоһунастарга үлэлиир буолбута, үлэлээн хаҥалаабыта олунна. Ананий Николаевич дьохсоҕон бастакы киэҥ туттар киһитэ буолар бу. То ЖХХ-ны бастакы тэрийбитэ биһини билигин даҕаны сылаһынын хааччыйаччы. Биһи киэн тутта Ананий Николаевич Андреевна.